Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вера Соколовӑн ылтӑн, Петр Трофимовӑн бронза. Чӑваш Енре хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Экономика форумӗ, командӑсен чемпионачӗ, регионсен куравӗ. Республика кунӗнчи программа пуян та интереслӗ пулӗ. Балти флотӗнчи пӗр ракета катерӗ малашне Чӑваш Ен ятпа ҫӳрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ ҫак кунсенче Балтийск хулинче пулчӗ. Вӑл йышра кадетсемпе вӗрентекенсем, ҫар ҫыннисемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Калининград облаҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Балтийск Раҫҫейӗн хӗвел анӑҫ чиккинчи хула. Кунта тинӗс порчӗ, паром терминалӗ, чукун ҫул вокзалӗ пур. Раҫҫей кунӗнче аслӑ командующи хушӑвӗпе Балтика флочӗн ракетӑн пӗр катерӗ Чӑваш Ен ята тивӗҫрӗ. Балтика флочӗн тӗп ертӳҫин ҫумӗ Олег Молчанов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ҫак катер ҫинче Чӑваш Енри сакӑр ҫын службӑра тӑрать. Вӗсем дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Балтика флотӗнчи тепӗр ҫар карапӗ Шупашкар ятпа ҫӳрекенскер Чӑваш Енӗн тӗп хулинче хӑйӗн службине вӗҫлет. Халӗ ун ҫинче пирӗн кадетсем флот пурнӑҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ахӑртнех, хӑшӗ те пулин Чӑваш Ен ракета катерӗ ҫинче службӑра тӑма палӑртӗ. Анчах та ку каярах пулӗ. Унччен вара Михаил Игнатьев ячӗпе карап ҫинче службӑра тӑнӑ чӑвашсене ятарлӑ сехетсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Республика кунӗнче ҫулсерен иртекен саккӑрмӗш экономика форумне хатӗрленет. Кӑҫал ӑна регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем ятпа йӗркелӗҫ. Кун пирки Михаил Игнатьев тунти кунсерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин палӑртнӑ тӑрӑх, форум программине ҫирӗплетнӗ. Хальхи вӑхӑтра унӑн лапамӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта пӗр пине яхӑн ҫын хутшӑнмалла. Чӑваш Ене ют ҫӗршыври хӑнасем те килӗҫ. Республика кунӗнчи программа ытти мероприятисемпе те пуян. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 24-27-мӗшӗсенче иртӗ. Мероприятие Чебоксары-Арена пӑр керменӗнче ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-21-мӗшӗсенче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионачӗ пулӗ. Республикӑн спорт министрӗ каланӑ тӑрӑх, Олимпийский стадионта хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Билетсене Шупашкарти ача-пӑча тӗнчи, Мегамолл, Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп лавккасенче, суту-илӳпе курав центрӗнче туянма пулать. Ҫурхи ака-суха вӗҫленнӗ пулсан та уй-хирте трактор сасси кӗрлет. Хальхи вӑхӑтра республикӑри хуҫалӑхсем выльӑх апатне хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш районӗсем уйрӑмах хастар ӗҫленине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев кӑҫал Чӑваш Енри ял хуҫалӑхне аталантарма 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнине каларӗ. Халӑхран пуҫтаракан сӗт пахалӑхне шута илмеллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Кун пирки Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне тухнӑ Ҫырура та асӑннӑччӗ. Анчах та хӑш-пӗр сӗт пуҫтаракан предприниматель сӗт пахалӑхне кура тӳлесшӗн мар. Михаил Игнатьев выльӑх шутне тытса тӑрас тесен сӗт хакне чакармалла маррине аса илтерчӗ. Ку вара патшалӑхӑн та, сӗт пуҫтаракан предпринимательсен те, хуҫалӑх тытакансен те пӗрлехи ӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Шупашкарти предприятисенче пулчӗ. Производствӑри лару-тӑрупа кризис тапхӑрӗнче заводсем мӗнле ӗҫленипе паллашрӗ. Чи малтанах Михаил Васильевич ача-пӑча валли спорт оборудованийӗ кӑларакан заводра пулчӗ. Кунта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса шанчӑклӑ 200 ытла тӗрлӗ вылямалли продукци туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсем хушшинче спорт лапамӗсем, тренажерсем, карусельсемпе типӗ бассейнсем. Кунта ӗнтӗ эпир тӑххӑрмӗш ӗҫлеп. Ӗҫлеме питӗ килӗшет. Ӗҫ укҫи енчен пире кунта япӑх тесе калас килмест. Завод кӑларакан продукци пӗтӗм ачасене, ҫамрӑксене, ваттисене те, вӗттисене те пурне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хистесех тӑрать. Хальхи вӑхӑтра заводра вӑтамран 280 ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 28 ытла пинпе танлашать. Михаил Игнатьев кунта туса кӑларакан продукципе паллашрӗ. Вӗсене чикӗ лешӗнчи 20 ытла ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Малалла Михаил Игнатьев Вавилон макаронпа кондитер фабрикине ҫул тытрӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарни кунта вӑй хуракансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать, продукцин калӑпӑшне пысӑклатма пулӑшать. Вӗсенче туса кӑларнӑ макаронпа пылак ҫимӗҫ продукцие Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗсене ӑсатаҫҫӗ. Ӗҫ укҫи вӑтамран 17 ытла пин тенкӗпе танлашать. Паянхи куна пирӗн коммерческий, коммерци организацийӗ тӗрлӗрен аталанса пыраҫҫӗ. Рынок условийӗсенче пурӑннӑ майӑн никама та ҫӑмӑл мар. Конкуренци аталаннӑҫемӗн аталанса пырать. Ҫав вӑхӑтрах предприятисем, специалистсем, предприятинче ӗҫлекенсем ҫавнашкалах кам паянхи куна ӗҫлет директорта, хӑйсен шухӑшӗсене ӗҫе кӗртеҫҫӗ, производствӑна модернизаци тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗ тавар тумашкӑн майсем тупаҫҫӗ, вӗсем паянхи куна хак енчен илсессӗн, пахалӑх енчен илсессӗн рынокра пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе хӑйсен экономика кӑтартӑвӗсене лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Фабрика ӗҫченӗсене коммуналлӑ хуҫалӑх, хваттер, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Михаил Игнатьев пулнӑ предприятисенчи лару-тӑрӑвӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ, республика экономикине аталантарас ӗҫре ӑнӑҫусем сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Шупашкарти Шанхай микрорайонта пурӑнакансен мӗнпур ыйтӑвне татса панӑ темелле. Иртнӗ эрнере вӗсемпе хула администрацийӗн, строительство организацийӗн ертӳҫисем тӗл пулнӑччӗ. Хваттерсене ҫурт пысӑкӑшне кура пама йышӑннӑ. Апла пулин те хӑшӗ-пӗри республика тата хула ертӳҫисен сӑмахне пачах та илтмест тейӗн. Ҫаплах саккунпа килӗшӳллӗн пыракан ӗҫре тӗрӗсмарлӑх курать. Хваттер уйӑрса памалли вӑхӑта тата ун лаптӑкне строительство организацийӗ хӑй тӗллӗн улӑштарма пултараймасть. Шанхай микрорайонта пурӑнакансенчен чылайӑшне ку тивӗҫтерет. Эпӗ хатӗр унта куҫмашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир тоже ҫав вӗсем пекех строиться тунӑ, вӗсем пекех укҫа чӑрмав тунӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир укҫа парса квартир илейместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн эпир пысӑк укҫа ҫинче ӗҫлемен. Пысӑк укҫа ҫинче ӗҫлемен пулнӑ пулсан та эпир хамӑра хамӑр ҫав пек тӑрӑшнӑ пулсан, может, пулатчӗ пуль. Пирӗн эпир мӗншӗн тӑрӑшман, мӗншӗн тесен пирӗн ача пулман та эпир вӑтаннӑ. Пире намӑс пулнӑ. Вот кайса даже заявление ҫырма та намӑс пулнӑ. А ачаллисем вӗсем хӑйсен ҫинчен мар, ачисем ҫинчен те шутламан. Мӗншӗн вӗсем ларнӑ унта? Мӗншӗн малтанах вӗсем шутламан? Вӗсем пурте пӗлнӗ эпир, что вӑл на птичьих правах пурӑннине. Анчах хӑшӗ-пӗри хула администрацийӗпе пачах хутшӑнасшӑн мар. Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче вӗсем Андрей Кулагин депутат ертсе пынипе икӗ автобуспа Мускава кайма тухнӑ. Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн йышӑну пӳлӗмне лекме тӗллев лартнӑ вӗсем. Чӑваш Республикинчи Транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗртме уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре автобуссенчен пӗри ҫӗмӗрӗлнӗ, тепри малалла пӗччен кайма килӗшмен. Ҫынсене каялла килме Владимир облаҫне Шупашкартан икӗ автобус янӑ. Пассажирсен пӗр пайӗ Мускава ҫитермесен выҫӑ тытасси пирки пӗлтернӗ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вӗсем пурте каялла Шупашкара таврӑннӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, автобусри ҫынсемпе вӑл Шупашкартан тухса кайиччен тӗл пулнӑ. Анчах вӗсенчен пӗри те мӗн тӗллевпе ҫула тухнине ӑнлантарайман. Кунта экстремизм паллисем пурри сисӗнет. Вӗсем калаҫма, пӗрлехи шухӑш патне тухма тӑрӑшмаҫҫӗ. Ҫынсем саккунлӑ патшалӑхра пурӑннине, мӗнпур ыйтӑва саккун шайӗнче татса памаллине ӑнланасшӑн та мар, тет Алексей Ладыков. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева сӑмахӗсем тӑрӑх, ун патне йышӑну пӳлӗмне Шанхай микрорайонта пурӑнакан 30 ҫын килнӗ. Вӗсен пӗрин те ҫурт-йӗр докуменчӗ пулман. Строительство организацийӗпе тунӑ килӗшӳре вӗсене хӑтлӑ хваттер парасси пирки ҫырнӑ. Каярахпа вӑл хваттере ҫурт мӗн пысӑкӑшшине кура пама йышӑннӑ. Ку йӑлтах саккунлӑ. Андрей Кулагин ҫынсене тӗрӗс мар информаци парса тата ҫула тухма хистесе хӑрушлӑха кӗртсе ӳкерме пултарать. Андрей Кулагин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, эппин, влаҫ органӗн представителӗ. Ун ӗҫне Патшалӑх Канашӗнче ытти депутатсем пӑхса тухассине шанатӑп. Унсӑр пуҫне ман шутпа, право хӳтӗлекен органсен те тӗрӗслев пуҫармалла, тет Надежда Прокопьева. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ҫавна май ҫулсеренех пушарнӑйсем те, вӑрман службин ӗҫченӗсем те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ, ятарлӑ вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн инкек Атӑл лешӗнчи Кувшинка юханшыв ҫывӑхӗнче тухнӑ. Ҫулӑм кану ҫурчӗ патне ҫитес хӑрушлӑх пысӑк. Ӑна вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен асӑрханӑ. Вӑл тӳрех пулӑшу чӗннӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗн дружини хӑй тӗллӗн ҫулӑма сӳнтерейменнине туйсанах МЧС ӗҫченӗсене шӑнкӑравланӑ. Кӗске вӑхӑтра Шупашкарти пушар гарнизонӗнчен сакӑр техника ҫитнӗ. МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн ҫӑлавҫисем ҫулӑма чарнӑ, малалла сарӑлма паман. Профилактика мероприятине хутшӑнакансем пурте хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Вӗрентӳ. Вӗрентӳ ҫынсем те, техника та ӗҫе хатӗррине ҫирӗплетнӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулӑм час-часах ҫын айванлӑхӗпе сиксе тухать. Апла пулсан асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Ведомствӑра ӗҫлекенсем пушар енӗпе ятарлӑ режим ӗҫленине аса илтереҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра кӑвайт чӗртме, шашлӑк пӗҫерме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Йӗркене пӑхӑнманнисене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ, штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывра чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗрне – Раҫҫей кунне паллӑ турӗҫ. Вӑл халӑх пӗрлешӗвӗн ирӗклӗхпе тӑнӑҫлӑх палли. Ҫак куна халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Тӗп уяв вара Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗ умӗнче иртрӗ. 1990-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче РСФСР халӑх депутачӗсен съезчӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацие йышӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн 1994-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тухнӑ хушӑвӗпе ҫак куна патшалӑх уявӗ Раҫҫей кунӗ тесе йышӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗ умне ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Михаил Игнатьев пурне те Раҫҫей кунӗпе саламланӑ май Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хастарсене патшалӑх наградисемпе тата алла ҫыхмалли сехетсем парса чысларӗ. 14 ҫул тултарнӑ яшсемпе хӗрсене вара Раҫҫей гражданинӗ пулнине ҫирӗплетекен паспорт пачӗҫ. Уява тухнӑ патриотсем Тӑван ҫӗршывӑн гимнне ушкӑнпа юрларӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Тӑван ҫӗршыва хисепленине, юратнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Хӑш-пӗр районта вара Раҫҫей кунӗпе танах ҫураки ӗҫӗсем вӗҫленнине паллӑ турӗҫ. Куславкка тата Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем те Акатуйра пӗрле пуҫтарӑнса савӑнчӗҫ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнӑ май Куславккари лапамра ял тӑрӑхӗсен литература картишӗсене вырнаҫтарнӑ. Кунта поэт микрофонӗ акци иртрӗ. Ачасем сӑвӑ вуларӗҫ. Сар. Кача, сар кача. Приглашайте. Туха урама. Дума, дума. Ташӑ ташлама. Михаил Игнатьев районта пурӑнакансене Раҫҫей кунӗпе саламларӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене йывӑрлӑха пӑхмасӑр тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳ тунисене хисеп тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫураки йӑлине пӑхӑнса Аслӑ Турра кӗлтуса ҫӗр ҫине ҫичӗ тӗслӗ тырӑ акрӑмӑр. Шупашкар районӗсем Акатуя Сӗнтӗрте пысӑк лапамра уявларӗҫ. Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пурӑнакансене ҫуракине вӑхӑтра ирттернӗшӗн тав турӗ. Чӑнахах та Шупашкар районӗн потенциалӗ питӗ вӑйлӑ. Ҫыннисем маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен. Мӗншӗн эпӗ апла калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хаклӑ ватӑ ҫынсем паянхи куна ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел вӗрентнӗ. Мӗнле пурӑнмалла, мӗнле ӗҫлемелле, ӑҫталла ҫул тытмалла. Шупашкар районӗсем Акатуя ҫулсерен анлӑрах ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта кашни ял тӑрӑхӗ хутшӑнать. Акатуй вӑл ӗлӗкхи пурнӑҫа, паянхи чӑваш кун-ҫулне ыранхи куна ҫыхӑнтарать. Ку уява ирттерсе эпир хамӑр йӑла-йӗркене, чӑваш чӗлхине, юрӑ-ташшине упраса хӑваратпӑр. Ҫамрӑксене ҫӗре юратма вӗрентетпӗр. Пирӗн Шупашкар районӗнчи ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен умӗнче тӑракан яваплӑ задачӑсене лайӑх пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен мухтанмалли кӑтартусем нумай. Уявра ҫитӗнӳсемпе палӑрнисем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех яла аталантармалли программӑпа ҫамрӑксене ҫурт-йӗр хӑпартмалли сертификатпа хавхалантарчӗҫ. Район пуҫлӑхӗ Алевтина Исаева тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров Шупашкар район депутачӗсен пухӑвӗн килӗшӗвӗпе ку района аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, тӑван республикӑшӑн ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн кунта ҫуралса ӳснӗ Михаил Игнатьева Шупашкар районӗн хисеплӗ гражданинӗ ята пачӗҫ. Вӑл чылай вӑхӑт кунти «Прогресс» хуҫалӑх ертӳҫинче тӑрӑшнӑ, унтан района ертсе пынӑ. Акатуй лапамӗнче кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Картишсене литература ҫулталӑкӗ тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа илемлетнӗ. Ӗнер пӗрле ҫӳренӗ йӗкӗтсе, паян тухаҫҫӗ чике хуралне. Саламлӑр вӗсене чипер хӗрсем, ҫыру ҫырса мар салтаксем патне. Саламлӑр вӗсене чипер. Чӑваш ҫынни ҫӗр ӗҫӗнчен пӑрӑнман-ха. Пачах хирӗҫле. Халӑх малтанхи йӑласене манмасть. Сӗнтӗр халӑхӗ уява хӑйсен тӑрӑхӗнче ирттерессине пӗлсен ака уйӑхӗнченех хатӗрленме тытӑннӑ. Ҫавӑнтанпа вара каждый шӑматкун, вырсарникун ҫакӑнта ӗҫленӗ. Арҫынсем пушшех тума ӗҫленӗ. Эпир воскресенье анчах тухнӑ, вырсарникун анчах тухнӑ-ха эпир те хата. Но все равно килте нимле тумастпӑр, кунта ӗҫлетпӗр. Халӑх ытти халӑх килсессӗн намӑс курмалла ан пултӑр тесеччӗ. Уява хатӗрлениччен питӗ ах нумай ӗҫлемелле теттӗмӗр. Халь мӗнле савӑнӑҫлӑ. Историне кӗрсе юлать пирӗн Станьял. Мӗнле савӑнмалла? Чӗререн савӑнатпӑр пурте. Ҫамрӑксем спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе ӑмӑртма, вӑй виҫме пултарчӗҫ. Лаша утланса чупнине курма вара кӳршӗ районсенчен те килеҫҫӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ кашни ҫул вӑйланса пынине палӑртаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Андрей Спиридонов. Канмалли кунсенче Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртура Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ чи вӑйлӑ 170 спортсмен тупӑшрӗ. Килти трасса пирӗн спортсменсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Вера Соколова финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ Шупашкарти Олимпийский стадионта иртрӗ. Чӑваш Ене Раҫҫейӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Юрий Барзаковский та килнӗ. Хӑвӑрт утакансене ҫанталӑк савӑнтарчӗ. Ытлашши шӑрӑх мар, ҫумӑр ҫумарӗ. Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Яргунькин марафонҫӑ 50 ҫухрӑмлӑ дистанцие 3 сехет те 45 минут та 41 ҫеккунтра парӑнтарчӗ. Пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарчӗ. Хӗрарӑмсен хушшинче ӑмӑртура малта пыракансен хушшинче Вера Соколова пулчӗ. Муркаш пики пӗрремӗш ҫухрӑмра хӑйӗнпе тупӑшакансене хыҫа хӑварма пултарчӗ. Раҫҫей чемпионатӗнче тӑван тӑрӑхра ҫӗнтересси Соколовӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнӑ. Анисия Кирдяпкина иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Екатерина Медведева тухрӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Юрий Барзаковский палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрсен кӑтартӑвӗпе вӑл кӑмӑллӑ. Спортсменсем ӑмӑрту иртсе кайнӑ хыҫҫӑн Пекинра иртекен Европа чемпионатне хатӗрленме пуҫлӗҫ. Вӗсен техникӑпа ытларах ӗҫлеме тивӗ. 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире утакан арҫынсем те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Денис Стрелков, Станислав Емельянов, Петр Трофимов ҫак каччӑсем пьедестал ҫине хӑпарчӗҫ. Петр Трофимов хыҫҫӑнах финиша тепӗр чӑваш каччи Кирилл Фролов ҫитрӗ. Вӑл ҫамрӑксен хушшинче ылтӑн илме пултарчӗ, Европа чемпионатне хутшӑнма тивӗҫ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.